Nelitum ke Diphu railway station si auto chevek mati di, ajo si chevek ve. Amat latum abang ke auto ihum si vang de, akhelo pen. Tong kevang ne nap pen nang ne, amat imek lang chekeng ke hilo. Amat latum dak along si jui ra lo, railway station along si jui ra jui ra lo. Amat itum arjunjolo nalo bongso daim ke pulo, nangthak thek abang ave, nangje abang ave. Anke latum pu si dora dolo adap pangthang apor abang ke, alangtum aphan abang hala keponji atum abang vanglo banghini. Alangtum ta train pensi vangthu. Guwahati pen train vanglo sunlo, latum ke dang hong pronglo, latum ke laphan kepon latum aphan. Amat itum arjudunlo ke mek lang chekeng ke pi hala keponji atum aphan abang. Anke latum aphan arjudunlo, latum thang nangthakthe. Itum aphan si nangputhulo. Na, latum pen chingkiri, latum ke meme monit heno o. Meyok na chingkiri ban thang ban chingki longle. Amatsi anke aphi mangan itum ta dot thu hilare, people lo ke palam lo. La pu pen kevang asomar atum ke bang phone do ke, latum ke non herat asomar lang, abang bipipik lang. Thang ta chine, pudam lo de Guwahati ta theklongle pin lang bon. Sitame halatum si nangkangthum si vanglo, je latum keponpo. Amat halatum mek lang chekeng ke-ong amatsi nelitum abang ke ladak KSA abun aphan inform si, amat ladak si itum auto abang nangthap rum amatsi dak vandetlo. Ke latum abang ke ajo baji 2 along si vang, auto pen. Auto hum thot baji 2 vanglo, labang pho asomar abang ke. Latum ai lak lo si pathe-anglo. Hi kejui, hi kejui pathe-anglo. Sitame hala latum aphan keponvek abang ke, latum adap khangthang along ansi kevang. Ponvek atum abang ke sopinso inut do, anke so-arlo banghini do. Latum hadak si kedotang. Latum la-an bang pho lo, latum bang pho lo. Latum ke kedunvek atum abang bang pho dolo. Anpen halatum kevang atum abang, kepon atum abang bang thom dolo. Non het la kedun atum asomar atum he. Arta pin lang, ekdom ningkan 15 16 lason nangsi lang. La-an ta avelang bon. Pudamlo pulo tangte. Ningkan 13, ningkan 14 lasonsi dolang. Bipikpik lang asomar ta. Kecharli ta class 9, class 10 pen ke-ong avelang. Lason to. Abangphu aphan nelitum Kadwa pen KSA song pen hoi kardom pajir-iklo. Pini langdamlo te manghu memelo, abatai batai lason ke phonang ke dopiklo. Lapen ke dak abang ke jongsi pini langdamlo te bangpho asomar atum arta ta avelang. Lapen ke alanglitum je kecharli pen danglok, lapen ke je kaprek alam le alangtum kethek ta kali. So dak abang ke pini la auto kevek atum driver atum aphan ta atum abang chorolo, alanglitum ajoine pen cherok tok pensi pini abang ke alangtum abang ke life safe lo pusi pu nangkokpo he, people pulo dak pen jongsi pondetlo pulote hadak abang ke kopi tong kebi pone. Labang ta manghu meme. Lapen ke dak api apo atum anta labang ke alangtum responsibility thepik dak abang ke. Lasi kopi ma kopisi keklem ba konat ma kedam labang ke alangtum abang ke api apo atum abang ta lake chikhial nangji. Lasi pini non abang ke la ilitum abang ke lo ateng pensi dak abang ke kangsai aphan alangtum aphan hanglo he. Lasi ilitum Kadwa song pen lapen ke KSA hoi pen abang ke ala hala keponvek atum aphan abang ke lake ingsaidet nangji. Ne jinso dam ta meme ilitum Karbi apimar atum pinan dak ahokpet abang ke inut abangphu Tulsiram pu, Tulsi Rongpipi pu alangli ke Hidipi arong asor lo, Kania Bey arong asor pulo. Lapen alangli ke kam choklemdun Guwahati Polton Bazar, Parcel Gate along biute haladak akulat alongsi kam keklemdun pulo. Lapen alangli along dak kam keklemdun along alangli ta ahemphu sitame nangchetongdun Mun Chetri pulo. Lasi neli kepachini kangtung abang ke Karbi Anglong arat aphan abang ke akulat amen abang ke, akulat amen abang ke lake Guwahati pensi alanglitum aphan kepon MJ Unisex Expo Parlour and Salon pu adokan alongsi Tulsi Rongpipi abang keklemlo. Lasi haladak pen alanglitum Mun Chetri pen amalek pen vangsi ilitum Karbi Anglong arta kejumhek mate komane ke 15 bosor, komane ke 16, komane ke 17, komane ke 18, lason arloso so arlo bangpho aphan Kania Bey arong asor aphansi chingki chethansi alanglitum komane atum ke kecharli under matric dolo, komane atum ke class 9, komane atum ne ke class 8 lason abang ta do. Lasi latum aphan rong asor aphan api apo atum aphan chingki kepin pen alangli Tulsi Rongpipi chingki joi pensi alanglitum aphan bangpho ilitum Karbipi so arlo bongmumar atum aphan keponji abang ke lake ilitum matha dam nangji. Pi apotlo pulote hadak kepon nangji pulote haladak abang ke ilitum dak pen pondetlo pulote alanglitum aphan kopilo alanglitum kethek. Alanglitum Okhomia alam le kethek lang ma, mate English tong kethek lang ma, Karbi anta jene tene ilitum aphan nangkachingki, Karbi anta kachingki, nangchingki nangchethan ta ketherak asonsi do. Lasi lapuson angbong nelitum pedap neli thurthe lang je baji pho ra chitim apor neli ta mek prang prang inut auto ilitum Karbi atumsi dak auto kevek atumsi station along, railway station along neliphan phone nang call si je sir, alanglitum aphan ke non Guwahati keponpo, lasi alanglitum aphan kopilo nelitum nepdun cheklo, arjulo, lasi kopilo keklemji pu neliphan nangpulo, amatsi neli bang thaklo, non amat nangtum nep ra nelitum KSA Lumding Road acha hem along pon lapmoi pusi lasi dak vanlo, lasi laso ateng pensi nelitum nep ingnangdunsi, chingki chethandunsi pini abang ke alanglitum aphan la kehangvek abangpi aphan mate Mun Chetri lapen Tulsi Rongpipi aphan abang ke nelitum aron ateng pen, ilitum aron ateng pensi pangsaisi nelitum phatek mate hem kangsam abang ke lake bengpo. Lasi neli jasemet pet Karbi Lo Charli Asong ahin pen Karbi Anglong arat aphan a parents buji atum aphan neli kachiningri kangtung ai, kachiningriji abang ke mate klardak alamthe kepiji abang ke nanglitum kopi pulo. Ilitum isopo mate isopi atum aphan nanglitum chelang thekthedetlo ma? Mate alanglitum lapuson dak Guwahati pen lun plot pen dak akhai no kam choklem dam aretlo pulote komatlo hadak adai kedoji ke? Komatsi adai kachenpo? Lake api apo pen chenglok lake Karbi Anglong arat, Karbi Anglong asor pusi lake nongno juno po bo. Lasi neli kipudamji abang ke api apo atum, neli non dak pherangke mate social media hoi along pachini kangtung abang ke nanglitum ke-ongdung a-Karbi atum, komane ke class 8, komane ke class 9 charlipo, iribo atum pinan dak akai mate a-life kaheno dak atum ason do. Lasi lahai atum aphan api apo neli jasemet pet kachiningri abang ke nanglitum chepare tha, chelang tha, nelitum sitame, nelitum ta langdunver un-e, nelitum ta nepdunver un-e. Jongsi nanglitum lapuson jongsi nangli somar aphan kepamesenji aphan pulotangte nanglitum si nangke api apo alongsi adai do pusi neli chihek pen nanglitum Karbi Anglong arat do-an solang do atok ato atok ano kedo Karbi arat do-an aphan ta neli dak pachini ponpo. Sitame pini ason son jongsi nelitum alangtum auto driver kachovek atum auto driver atum jongsi thekdun longle pulotangte labangso bangpho bongmumar atum aphan ke koson ya aba dak akai kasulipo. Hadak kaheno tong kacho pini latum aphan pupar pudampar alam dak thakse dak do latum aphan kechojor re pone, mate kaheno akam tong paklem re pone, mate akimi akam tong paklem por aret pone, hala abang ke ilitum chinidetlo lasi. Alangtum neli kipudamji abang ke akopai lo pusi pudamji, lasi alangtum aphan pini abang ke ilitum chelangpet pensi nepdunlo, auto driver atum ilitum aphan nangthanlo, neplo, vanlo, dak non abang ke aron ateng pensi ilitum pangsaipo, ilitum lo atengsi pangsaipo, latum aphan hem kangsam abang ke pabengpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kadokave Karbi Anglong arat, solang do arat Karbi do-an aphan ta pachini pon-iklo.